Hello guys, jotno lamshoko shiri channel lo hingke tabuk hingke seng rokoi tongo tabuk tamai tongo soita satanta 6:54 ngai tongkha hingke seng tini daktina ma roko kha tamni male seng bwsai no chung tini kulum ko yang gan bwsai thujak no ang porno rikha globri rikha bola jak jaga no hinui nai joli jago bo video saka ke bo lompro rogo kumphano kokrok saimaya ta hingke joli jago ang bo haino ko lompro rogo hingke kok sajakmaya kok simplik jakmaya ta nasleo ta hingke norok no sao norok sini bagui suri di guys chung dati hamui bachaimana bagui tabuk no bono ang bithi khaniui rimani hingke norok kaitoni thani sandi chung dati hamui mana bagui guys dati hamui norok bai haino hai seng malai mana bagui hingke eko yang gana o chair naui na se coat kaisa naui nai mobile charge rima tongo bohoro hingke hai pono kulum phano bo kisa pono video manayo ta hingke tui already gana mo thaisa pai thangka po tui bo nungo an bwsai tui nungo hingke tabuk hingke seng thusinai tabuk bono gunda rok sungui nai mo thusinai ta ang hingke to kisa komika hai pono ang asuk hingke ko ang kosom kusugu kongrai nai bokhe marangui tongkha labar bo raimaya hai pono bo kisa misa sarigo thangai labar rakha bate bari jaka ta hingke yang ang maisa mani no piyang hulia khana pungu husinai hinui aro rungoi tongni rekha ta tini bagui asuk nung sinai guys.